Mir stinn virum Placebo, nieft mir ass de Ben, deen och am Placebo schafft. Salut. Salut. Eis nächst Sendung handelt ëm Cannabis. Lo net ëm Cannabis an engem medezinesche Beräich, mee Cannabis en général. Vue dass du an engem Headshop schaffs, huelen ech un, dass du eng Meenung dozou hues. Jo, also ech si pro Cannabis, soss géing ech warscheinlech net am Headshop schaffen. Dat konnt ech mer denken. Jo, genau. An jo, also ech hunn eng Meenung. Tendenz, also jo, net Medizin gëtt da gesot. Dat ass fir mech dat Wichtegst, éierlech gesot, well, wéi soll een et soen, d'Leit, déi gewinnt sinn, dat illegal ze maachen, déi ginn eens, mee deen an der Klinik läit an um Kriibs stierft, dee kann net nach eens ginn. An dofir ass meng Meenung, Medizin, a meng Meenung ass am gréissten Deel och, e Staat, dee Medizin verbitt, déi Leit wierklech kënnen hëllefen, ass kriminell. An dat ass eebe meng Meenung. Eng, eng Medizin, déi Leit a Souffrance kann hëllefen, an dat ze verbidden, ass fir mech kriminell. An dat ass fir mech einfach d'ausschlaggebend Argument. An de rekreativen, souzesoe Genossfëmmert, Éierlech gesot, deen huet sech deelweis scho bal domadder offonnt, datt déi politesch Situatioun esou ass, an deen huet och deelweis resignéiert. Am Moment ass zwar en Opschlag ënnerwee, souzesoen da vun Uruguay, wat elo an der Zeitung stung, an dann an Amiland sinn ëmmer méi Bundesstaaten, déi da legaliséieren, an dann och rekreativ. Also et gëtt dann ëmmer gesot, jo medezinesch, medezinesch, also Amiland huet awer, also Amerika huet elo och gewësse Bundesstaaten, déi dat dann einfach aus souzesoen als Genossubstanz dann och legaliséieren. An jo, bon, Alkohol ass och eng Genossubstanz, Nikotin ass eng Genossubstanz, Téi ass eng Genossubstanz, all méiglech Zockere si Genossubstanzen, also firwat dann eng ausschléissen? Du hues ze vill gesot. Also et ass de Bundesstaat Colorado, an do ass et, wéi s du sees, aus rekreative Grënn. Also si hunn dat net gemeet fir eben aus medezineschen Zwecker, mee wierklech fir d'Leit, fir deenen eben eng Méiglechkeet ze ginn, wou se gechillt, kontrolléiert natierlech dann och kënne fëmmen. Dat ass am Fong och mäi Stéchwuert, Kontroll. Wa se elo giffen higoen an, ech weess elo net, 10, wat och ëmmer, nëmmen ee Coffeeshop giffen opmaachen, dee Moment hätt de Staat jo mol dee steierleche Virdeel, wa se dat Ganzt giffe besteieren. Dat heescht, en hätt eppes dovunner op ekonomeschem Plang. An op där anerer Säit giffs de jo d'Kriminalitéit domadder och bekämpfen, well s de de Leit u sech eng Méiglechkeet gëss, et legal ze kafen, wou dann natierlech de Staat och kontrolléiert, dass de kee Blödsinn do ze fëmme kriss. Eng Kontroll, dass keen 13 Järegen an de Coffeeshop geet, sou wéi an Holland zum Beispill gerecht. Voilà. Wär dat eng gutt Méiglechkeet fir dech, eng gutt Initiativ? Jo, absolut, absolut. Also ee vun den ausschlaggebenden Argumenter ass, mir hunn eng Fixerstuff fir Heroin an awer näischt fir Cannabis. Da wusst de, also dat ass schonn zweedeiteg u sech. A muss mer elo op den Heroin, fir datt mer Eppes gebaut kréie fir? Nee, éischter net. An souwisou Cannabis an Heroin, also dat sinn zwee verschidde Saachen. Mee jo, also absolut Altersbegrenzung, honnertprozenteg, also 18 Joer an net drënner, egal wéi, net. An ech géing et och net maachen, 16 Joer, esou wéi mat Alkohol oder esou, dat huet mat 18 ze dinn. An mat 18 Joer bass de censéiert erwuessen a räif ze sinn, ze wëssen, wat fir dech gutt ass. An jo, an dann dierfs de och dat maachen. An et geet och. Jo, an dann eben ganz wichteg d'Kontroll vum Produit eben, absolut, well mat Glassplitteren dran, dann hunn d'Leit sech souzesoen d'Otemweeër opgeschnidden, mat Eisestécker dran, wat extrem schwéier gëfteg ass an jo, an och allgemeng, also alles wat net esou soll sinn, schued Massiv! An dat ass, jo, wann dat staatlech geregelt gëtt, wonnerbar, wonnerbar. An ech wéisst och net, ween ausser de Staat kompetent genuch ass, dat ze maachen, mat Laboen a mat Tester a mat Suivien, mat der Unilu dann a Conjonctioun. An do ass dach e wonnerbaren, a mam Suchtpräventiounszenter, an, jo, an do ass dach eng wonnerbar Affär ze dinn. Also där Meenung sinn ech. An dann. Jo, an natierlech géing dat och gewährleisten, dat s de wonnerbare Produit kéints kréien an dat s de net zu iergend e Schrott souzesoen, mir mussen net selwer gebrannte Wodka drénken souzesoen, mee mir kënnen de Grand Cru Cabernet Sauvignon, an dat dann eben ëmgeschriwwen op op Cannabis, dat s de ebe kanns wielen. An do gëtt dann och ëmmer eng Polemik gemaat, dat de Cannabis souzesoe soll méi staark si wéi fréier an esou. Deelweis ass och deelweis esou, mee beim Alkohol gëtt et jo och vum Alkopop, Bis zum Vitamalz, wou guer näischt dran ass, bis zu Absinthe, 95 Prozent, jo. An do wëssen d'Leit jo och, wat se sech sollen zoumudden. A wann net, dann hu se d'Resultat. A beim Cannabis ass et d'nämmlecht. Ech menge wann een net weess, wat een hëlt, dann freet een dann souzesoen déi Persoun, déi do censéiert ass, dech ze renseignéieren. An déi wäert dann och soen, Wann s dat déi éischt Kéier méchs, dann huel net dee stäerksten, dee mer hunn. Dat ass jo net méi wéi normal. An ech gesinn och net esou, datt dat soll schlëmm sinn, datt et elo e bësse méi staark ass wéi fréier, well wéi gesot, vum Alkohol gëtt et jo och vu Fieder bis zur Tonn, weess du. Mä et sinn zwou Saachen. Ech gesinn dat éischter als, genau wéi Alkohol och, oder wéi Café, bon, ech sinn zwar wierklech en Koffein-Junkie, muss ech och soen, och en Nikotin-Junkie, mä fir mech ass dat awer nach ëmmer e Genossmëttel. Wann ee mam Alkohol iwwerdreift, natierlech weess ech, wéi et ausgeet, Beim Cannabis ass dat och esou, mee een, wou elo zum Beispill, ech weess net, eemol de Weekend an de Coffeeshop geet an eng kleng Wickche fëmmt, also ganz éierlech, dat gesinn ech net esou schlëmm, wéi jiddereen dat mécht. Au contraire, also wéi gesot, wa mer dann um medezinesche Standpunkt sinn, mécht en eppes Guddes fir sech. Dat Schlëmmst an deem ganzer Saach ass den Tubak, deen dran ass. An do kënne mer dann Big Tobacco a Philip Morris oder esou Merci soen. Also jo, an anererweis, wat natierlech ganz, ganz streng muss reglementéiert ginn, ass d'Zirkulatioun a Cannabis. Mee do muss dann och awer en Taux festgesat ginn, deen hallefweegs verstänneg ass an dat de Kiffer och domadder schaffe kann. Well am Moment ass en Taux vu gewëssenen Nanogrammen ënnerwee, deen s du, wann s du owes en klengen Jointche gefëmmt hues, deng 10 Stonne geschlof hues, eppes giess hues an nees absolut bei der bass a fit bass, weist hien dat nach ëmmer un. Dat heescht, wann ech owes en Joint fëmmen, kann ech awer nach den Dag drop mëttes strofbar gi wann ech Auto fueren, wat awer absolut totale puren, ja. Ass. An beim Alkohol tendenziell jo souwisou och, deemno wéi vill s de drénks owes, hues dann nach moies de Rescht Alkohol, dierfs de och net fueren, ass ok. Mee beim Cannabis geet et drëm, dat ass awer ganz aneschters ze handhaben an do brauche mer eben en Test, éischtens emol fir eis Police, déi dat da kontrolléieren a wat och absolut wichteg ass an där ganzer Diskussioun Cannabis ass och, also d'Police absolut dobäi aus aus antrietend Kraaft, wann d'Gesetzer net gehandhaabt gi wéi se gehandhaabt ginn, an da souwuel Zirkulatioun wéi Alteren, wéi méi Stockage wéi een dierf oder wéi hei oder wéi do. Genau, absolut. Also Verkéier empfannen ech extrem wichteg an empfannen ech och als, du dierfs net elo einfach kiffen an Auto fueren, op kee Fall, nee, nee, nee. Wann een elo awer net esou wäit giff goen a soen, mär legaliséieren et elo. Ech wär scho mol der Meenung, dass eppes, wat ganz vill giff hëllefen, wär emol eng anstänneg Opklärungscampagne. Ech weess, wéi ech an der Primärschoul an am Lycée war, do koumen d'Häre vun der Police dann eran an hu gesot, Du, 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 dat ass schlecht, nee, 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 nee. Awer richteg opgekläert ginn si mer doriwwer net. Ech fannen, dass et vläit wichteg ass, dat Ganzt net ze banaliséieren, well déi Tendenz ass och do, mee op där anerer Säit dat dann ëmmer esou ze verdamen an ze verdäiwlechen, dat fannen ech och net richteg. Also a mengen Ae wär de Leit scho ganz vill gehollef, dass wann een als éischte Schrack mol géif eng vernünfteg Opklärungscampagne maachen, wat jo hei zu Lëtzebuerg guer net gëtt. Nee, wouer, wouer. Ass zwar e puer mol scho probéiert gi, scho verschiddenen ASBLen oder selbst, also erfëllend kleng Organisatiounen hu scho sou Saache probéiert, mee wa kloer, wann do de Staat sech net mat oder de Suchtpräventiounszenter net mat, also op dat Päerd opspréngt, da gëtt et schwéier. Awer definitiv, definitiv, also Verteufelung an mol all déi Ammenmärchen, déi et iwwert dat ganzt Thema ginn, mol klären. An jo, also ze vill vum Gudden ass ni gutt. An beim Cannabis ass et genau sou wéi bei Alkohol oder wéi bei anere Saachen. An wann een ze vill vun eppes huet, da kann et engem och psychologesch net méi gutt sinn an da kann een och Problemer dowéinst kréien, genau wéi bei anere Substanzen och. An dofir, also ech sinn einfach der Meenung, dat dat et souzesoen extrem wichteg ass, dat endlech de Staat mol an déi Thema erakënnt. Absolut, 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 jo. Déi aner Saach, an dat héiert een ëmmer erëm, wann ee seet Legalisatioun vum Cannabis an och d'Instauratioun vun engem Coffeeshop, do si vill Leit, déi dann fäerten, datt et am Fong da giff, wéi soll ech soen, e Masse-Cannabis-Tourismus ginn, datt eis däitsch, belsch a franséisch Noperen alleguerten heihinner giffe kommen, fir dann hei dee Moment akafen ze kommen an och ze konsuméieren. Do wär awer dee Moment dee Wee, wéi se an Holland ageschloen hunn, an der Schwäiz awer och dann e richtegen, nämlech datt se giffe soen, Ee wou hei wunnt oder e Lëtzebuerger, dee kritt dann dee Moment eng Koart, mat där ee sech dann dee Moment am Coffeeshop kann anchecken. Op déi Koart dann dee Moment och wahrscheinlech dann giff drop geschriwwe gi wann s de elo pro Dag schonn iergendwann engem aner Coffeeshop 5 Gramm kaf hues. Also ech fannen déi déi hollännesch Aart a Weis dat Ganzt unzepaken eng relativ gutt. An dee Moment häss de och eng Reguliratioun, eng Regularisatioun dovunner. Ech verstinn. Dat eenzegt wat bei där Saach mech stéiert ass souzesoen, Dat géing jo dann zu eiser gesamter lëtzebuergescher Kultur gehéieren. An wann s du hei, also maach wéi de Leit, da geet der wéi de Leit. Wann s du hei bass, dierfs du hei dat och hei maachen. Där Meenung sinn ech. Ech fannen et zwar gutt, fir eben grad déi, dee Problem ze ëmgoe vun, zemools mir aus Zentrumland, zwëscht 100.000 Belsch, Franséisch an déi dann wéi, et géing goe wéi mam Alkohol a wéi mam Bensin, honnertprozenteg. Also do sinn ech 100 Prozent denger Meenung an dat géing och esou goen. Woubäi wëlle mer dat dann net vläicht fir endlech emol, mir hu keng Arbeed méi an an jo an eist Bankegeheimnis ass och net méi esou wéi et emol sollt sinn, fir datt mer nach massiv Geld scheffelen an dofir, also dat wär op alle Fall, géing mer eis Täschen nees gutt fëllen an e gudde Wee fir Lëtzebuerg fir emol an dann hunn ech nach haut am Essentiel, schlechten z'erwähnen am Fong, mee jo gelies, vun 0 bis 3 Joer gratis Crèche fir d'Leit, jo maja elo hu mer da jo eise Budget wéi mer en da kéinten hunn an deen hätte mer och mat souzesoen awer der Quart déi dann awer géing dann fir d'Auslänner dat géing reglementéieren, dat se dann net dierfen. Mee also béides wär mär recht an deem Sënn, well einfach déi ganz Saach fir mech esou soll sinn. An dann wär ech en Opportunist a géing da soen, okay, dat ass mer dann och nach egal fir déi aner, soulaang mir kënnen. Mee. Generell géing ech ewer denken, ma wéi de Leit ergeet, da wéi de Leit, an dat gëtt dann Deel vun eiser Kultur, wéi an Holland et eben och wor. 30 Joer laang huet een awer dierfen an Holland goen a sech op eng Terrass sëtzen an en Joint an der Sonn fëmmen an emol eng Kéier aus aus Persoun, déi dat konsuméiert, emol eng Kéier e ganz anere Kontext kenneléieren, wou dat s de frëndlech kanns mat dengem Noper um Dësch schwätzen, d'Leit dech net komesch kucken, wéi wann s iergendwelch Droge géings huelen oder iergendeppes. An dat fannen ech ass awer och schéin. Mee et géing dann, also dat. D'Konsequenz wär dann awer, datt all déi Nopeschlänner géingen, natierlech, ech géing et éierlech gesot och esou maachen, wann et ronderëm esou wär, dat ass jo net méi wéi normal, d'Fransouse kommen de Bensin, wann bei hinnen de Bensin méi bëlleg wär, géing ech a Frankräich e kafe goen, logesch. An dann eben, jo, fir dat ze evitéieren, dann ebe mat der Kaart, 18 Joer, an dann eben och, datt s de net dierfs esou an méi wéi esou an esou vill, well soss sinn der natierlech nees déi déi iwwerall genuch kafen an dat dann zum duebele Präis, dann hues de nees Schwaarzmaart an esou, an dofir, dach, absolut, dat wär déi eenzeg Reglementatioun, déi wierklech géing klappen, géing ech géing. Also summa summarum hu mer jo elo ganz vill Argumenter héieren. Wann ech dat elo géif op d'Wo leeën, si mer awer dann definitiv an den, am positive Beräich, dat heescht an de Pro-Argumenter, mä awer natierlech mat, wéi soll ech soen, mat der Bedingung, dass een dat Ganzt soll a opklären an natierlech dann och konkret dat Wuert, dat bréngt mech ëm, regulariséieren, sou dass keng ze Jonker dru kommen, dass eng Limitt gesat gëtt, wéi vill s de däerfs kiffen a pipapo. Dat heescht, voilà. Ganz genau. Mee also ech mengen, esou déi Limitten, déi an Holland zum Beispill gesat sinn, mir hu jo Virbiller, et geet jo, mir musse jo net d'Rad nees frësch erfannen. A mir hunn amerikanesch Modellen, déi gutt funktionéieren, mir hu spuenesch Modeller mat Cannabis-Sozialcluben, déi elo gutt funktionéieren. An jo, an mir hunn hollännesch Modeller an dat geet méi wéi duer. An mir hunn esou vill Verbänn, déi dofir schaffen an esou vill kompetent Leit, vun Dokteren, Physiker bis wou, dat, deene muss Gehéier verleet ginn. Wat ech nach wollt soen ass, e Rohstoff ass, hu mer net erwähnt. Dat heescht d'Cannabisplanz selwer? Ganz genau, aus Plover, aus Biodiesel, aus Ueleg fir Zaloten, aus. Kären fir kënnen e Kuch ze baken, aus aus Spanplacken, da kanns de dat ganz kleng häckselen, mat Pech zesummepechen an da kanns de Spanplacken draus maachen. E Cannabishaus isoléiert besser wéi Bëton oder Holz a kascht en Drëttel zum Beispill. Biodiesel, jo alles voller Cannabis aplaz Raps oder sou. Mä dat sinn zum Beispill déi Saachen, déi ni ugeschwat ginn. Et heescht dann ëmmer kiffe kiffen, stoned high, blablabla. Awer u sech, wann een déi Pflanz emol esou kuckt, ass dat eng Pflanz, déi esou villfälteg ass, et gëtt u sech keng Planz mat. Et ass déi versatilste Planz vun der Welt an also du kanns se iessen, du kanns dech domadder undon an du kanns dech domadder heelen, also wat wëlls de nach méi? Et ass vläit grad dat, wat déi ganz Planz esou geféierlech mécht, well se esou versatil ass. Also ech schwätze elo net an deem Punkt vun engem normale Bierger, mee zum Beispill vun der pharmazeutescher Lobby zum Beispill. Jo, ok, do erwähns de elo en Thema, do kann ee ganz déif goen, do kann, mee do sinn och dono Informatiounen, déi dubios ginn, well wann s du bis op de Kär vu Monsanto oder Bayer wëlls kommen, da gëtt et awer ganz schwéier an do kommen dann och Interessegruppen, déi, jo, mee also ech weess net, ob ech dat Wuert elo soll soen, et gëtt e ganz bestëmmtent Wuert, wat. am Fong ganz gutt beschreift, wat mam Cannabis gemaat gëtt. Dat ass eng Verschwörung, dat ass eng Konspiratioun an Cannabis gëtt genau gehandhaabt wéi am Fong aner Konspiratiounen och. An jo, an ween déi gemaat huet an firwat déi ass, muss jo da mat deene sinn, déi dann verléieren drun an déi gewannen, wann dat net ass. Kloer. An d'Campagne vum Richard Nixon an den achtzeger Joeren ass jo bekannt, deen all Land eng Millioun Dollar versprach huet, wa se Cannabis illegaliséieren. Indien wor dat éischt Land, wat zougesot huet, zum Beispill, wou et traditional schonn, jo, keng Ahnung, 10.000 Joer am Sanskrit, jo, an awer, also, an dofir, do si schonn Interessegruppen a Machtverhältnisser, déi do matspillen, firwat de Cannabis esou behandelt gëtt, wéi e behandelt gëtt. An jo, an ouni dann elo op Verschwörungstheorie an bla, mee et ginn Interessegruppen, wéi grouss Pëtrolsfirmen, wéi grouss, also Medezinfirmen, an jo, schonn, absolut, absolut. Wann ech elo mol eng Kéier dann giff esou kuerz eriwwer luusse bei eis hollännesch Noperen, dat sinn 200 an e puer zerquetscht nach bis op Maastricht, dat ass also wierklech net wäit. D'Hollänner waren 2010 an der Finall vun der WM, déi maachen excellente Kéis, si bëselen de ganzen Zäit mam mat hirem Vëlo ronderëm. Heineken, u sech ass d'Produkter déi se hierstellen si cool, d'Leit sinn an der Rei. U sech, hoppla. U sech, wann een de Cannabis esou verdaamt, da missten déi Leit jo komplett duerch sinn a mat deenen huet jo guer näischt méi unzefänken. Mä dat ass jo loin de là. Also ech fannen déi hollännesch Mentalitéit, déi Denkaart a Weis, wéi se liewen, fannen ech einfach super. Ob ee lo pro Cannabis ass oder net, mee et kann een awer lo net higoen an ee verdaamen, dee Cannabis konsuméiert. An d'Hollänner weisen am Fong, datt dat e Land ass, wou dat tiptop funktionéiert. Absolut, et ass och schwéier, éierlech gesot, op der Strooss en Hollänner ze soen, hei deen jo an deen nee. Wéi dann? Dat ass et jo, du kanns et net stigmatiséieren. An d'Saach ass, se si jo vill manner Jugendlecher an, also esou am Beräich vu 15 bis 30 hu si vill manner Kiffer wéi wéi da Länner wou et illegal ass a wou dann eben och grad de Reiz vum Illegalen an du kënns an eng gewësse Grupp eran an do gëtt dat dann nees gemat an da bass de cool oder du bass ebe Gangster oder du bass wat och ëmmer. Déi Kleng dann, ech weess och net wat se sech denken, mee. Jo, dat ass e Facteur, deen extrem, extrem vill mécht. An wann dat legal ass an, also jo, ech weess et net, an der Prohibitiounszäit ass och méi gedronk gi wéi wann et dann nees legal ass zum Beispill. An dann weess ee jo, Mafiaen nees an esou Saachen. An hei ass et jo genau d'nämmlecht. An dofir, also Verbuet ass kontraproduktiv am Vergläich zur gudder Opklärung an, jo, an zur normaler Behandlung. Absolut, absolut. Gutt, also u sech ginn ech Stonnelaang weider schwätzen, well et ass en interessant Thema. Wann e Gespréichspartner huet, deen Anung huet, mécht dat natierlech ëmsou méi Spaass. Mee de Kameramann, deen huet lues den Aarm wéi a mir hunn och erëm, mir mussen dat Ganzt op 3 Minutte kierzen, dat heescht, hu mer elo scho Schwieregkeeten, déi wichteg Saachen erauszehuelen. Op jidde Fall, Ben, wënsch der villmools Merci, ganz interessant. Absolut, ech soen Iech Merci. Gutt, datt Der op alle Fall un eis denkt an um Ball bleift mat der ganzer Saach. Dat ass jo fir eis alleguer an der Gesellschaft. An Ofschlosstatement oder esou. Et geet ëm d'Fräiheet an ech brauch net e Staat, dee mär seet, wat ech dierf oder wat net. Ech sinn hei an eng Schoul gaangen an ech hu geléiert meng Normen a meng Valeuren an déi Norm huet mech zu enger Persoun erzunn, déi mer seet, ech weess, wat ech dierf a wat net. An ech sinn am Fong net der Meenung, datt de Staat soll agräifen an eng Substanz, déi, déi, jo, esou vill Guddes ka maachen an einfach och de Leit hir Fräiheet ewechhëlt an am Sënn vun och, mir si jo dann souzesoen anscheinend och net intelligent genuch, datt mer mat där Fräiheet kënnen eens ginn an also hält de Staat eis jo fir domm, wa mer souzesoen dat Thema net kënnen handhaben. Dat wär meng lescht, d'Fräiheet ebe vum Mënsch. Just fir mech nach, an dat ass eben déi Stigmatisatioun, déi s de da kriss, voilà, du kiffs, bass en Junkie. Wann an Holland an en Coffeeshop geet, do sëtzen Familljepappen, Familljemammen, Proffen do, Architekten, wat och ëmmer, dat si Leit aus alle soziale Schichten, allen Alterskategorien, bon, iwwer 18 Joer natierlech, do si mer eis eens. An ech mengen, fir d'Leit einfach ze stigmatiséieren an ze soen, du bass en Junkie, mat där ass näischt méi unzefänken, just well s de mol eng Kéier Cannabis konsuméiert hues oder Cannabis konsuméiers, ass a mengen Aen komplette Blödsinn. Jo, absolut, absolut, kann ech héich ënnerschreiwen. An jo, also beim Alkohol mécht ee sech de Gedanke jo och net, ah, deen drénkt, dat ass en Junkie, dat, ah, ok, Gaston Vogel ass en a Jean-Claude Juncker ass en an jo, bon, Alkohol ass och queesch duerch d'Gesellschaft, duerch all akademesch wéi ekonomesch Situatioun an do stigmatiséiert een och net. Firwat soll een dat dann net anescht bei der anerer Saach maachen? Als Ofschlusswuert kinnt een da vläit soen, datt et e Genossmëttel ass an datt wann een et an engem gewësse Rahme konsuméiert, net iwwerdreift. Mat Moossen eben, jo, genau. Dann ass dat ganz ok. Jo, dat heescht jo och net, datt een dat all Dag soll maachen. Et soll jo net all Dag Alkohol drénken, also keng Anung. Dat ass, do fënnt jidderee säi Rhythmus. An da wann dat am Ufank legal ass, gëtt dat natierlech ëmmer e bësse méi gemaach, well da gëtt emol gefeiert. Awer no 5 Joer pendelt sech do e System an, wou dann eben och dann d'Zuele mat de Jonke wäerte erofgoen. An d'Saach ass, du muss et ebe just, kanns et net 3 Méint probéieren an dann iwwer d'Koup geheien. Dat, dat dauert Mir elo 50 Joer, 60 Joer, 70 Joer laang kriminell, da brauche mer op minimum déi nämmlecht Zäit, fir mol déi Saach eng Kéier ze kucken, wéi et aneres géing lafen. Ok, gutt Ben, villmools Merci. Merci Iech. Dann, jo.